Nyob zoo, hnub no kuv yuav muab kuv daim survey, kuv tus blog los wb yog tus tsim Conservation Home Project los piav qhia koj, thiab los qhia koj hais tias Conservation no pab tau koj li cas, txhob maj mus qhov twg, tej zaum nws yuav pab tau koj. Wb daim survey no nws yuav muaj ntau tsav ntau yam los pab koj lub neej, tab sis hnub no kuv tsuas muab Conservation me me ntawm qhov Home Project no los qhia koj, thiab daim survey no nws yog dawb xwb, wb tsis ua dawb xwb rau sawv daws siv xwb. Conservation no nws yuav, peb cov tib neeg nyob hauv lub teb chaws Amelikas no, txhua txhua tus neeg peb yeej muaj qhov tias peb yuav yuav vaj yuav tsev yom. Tab sis mas ib txhia neeg yuav vaj yuav tsev lawv calculate cov nyiaj zoo lawv mas yuav. Ib txhia neeg lawv nyiam lub tsev lawv cia li yuav lawm, ces txog thaum ntawd lawv kuj them tsis tau, lawv kuj muab lawv lub tsev pov tseg. Qhov no yog ib qho tsis tab meeg, muaj ntau tus peb cov Hmoob muab cov tsev pov tseg es nws poob nyiaj ntau. Txog Conservation no nws yog ib qho uas yuav pab tau koj los hnub koj yuav tsev, los yog koj twb yuav tsev lawm es koj xav nim no uas yuav dua tsev. Conservation ntawm no, nim no nws yuav calculate koj cov loan. Conservation saum no nws yuav yog Conservation interest koj cov income. Conservation hauv no nws yog Conservation interest tag nrho koj cov nuj nqis uas tej khoom vaj khoom tsev koj siv, ces thaum ntawd koj cov nyiaj ne nws puas seem. Yog thaum koj cov nyiaj nws seem tau li ib quarter ntawm koj cov nyiaj lawm, koj thiaj yuav yuav tau lub tsev ntawd. Yog koj cov nyiaj tsis seem li ib quarter ntawm koj cov nyiaj ntawd, koj cov nyiaj uas income los, txhais tau hais tias yog koj yuav lub tsev ntawd tej zaum nws yuav tsis tab meeg rau koj. For example hais tias koj xav yuav lub tsev 250 phav, koj enter 250 phav rau qhov no. Ces mus rau qhov down payment no, yog amount los yog percent, koj xav down amount los percent. Yog hais tias koj xav down amount, koj tshuab amount, ces koj hais tias 50 phav down. Ces koj down 50 phav, koj qhov loan amount nws yog 200 phav. Tab sis yog koj tsis down li, koj enter zero xwb, ces koj qhov loan ntawd yog 250 phav. Lub sij hawm koj yuav tsev no koj yeej paub tias qhov interest rate no nws nyob li cas. Example hais tias qhov interest rate lub sij hawm koj yuav tsev no yog 5.25, koj enter 5.25, 30 xyoo them, los yog 15 xyoo them, yog koj 30 xyoo koj enter 30 xyoo. Yog li ntawd, nws yuav calculate rau koj tias koj qhov principal thiab interest per month ntawd yog li cas, nws yog 1000, yog koj yuav lub tsev 250 phav, nws yog 1380 thiab 51 xees. Yog tias koj qhov percent thiab uas 30 xyoo ntawd, qhov percent koj tshuab saum no thiab 30 xyoo. Ces thaum zoo li ntawd koj paub tias koj qhov principal per month no yog li cas lawm, tab sis mas koj xav paub hais tias koj cov include tax thiab insurance yog koj qhov amount payment yog li cas tiag. Lub tsev 250 phav no koj yeej xav hais tias tej zaum yog 5000 per year koj qhov tax yom. Yog koj xav paub tseeb tshaj, koj mus nug cov number nyob rau thaj tsam lub tsev koj yuav yuav ntawd kom koj paub cov information tshaj tshaj. Insurance tej zaum nyob ze li 800 tau ib xyoos. Yog koj xav paub Conservation no tseeb tseeb, koj yuav mus nug cov number nyob rau thaj tsam lub tsev koj yuav yuav ntawd. Ces thaum koj enter tag Conservation no, ces nws yuav qhia rau koj hais tias koj qhov total monthly payment include tax tib si nws yuav tshwm nyob rau qhov no. Ces koj paub tias yog 1863 thiab 84 xees. Yog thaum zoo li ntawd lawm koj mus enter koj cov income nyob tom no, ces koj tshuab tias my income no, ces koj hais tias tej zaum koj ua tau li 2500, koj enter 2500, example. Yog koj muaj poj niam, koj enter koj tus poj niam cov income rau qhov no thiab, hais tias koj tus poj niam tej zaum ua thaj tsam ze li 2000, koj enter 2000 rau qhov no. Yog tias koj muaj lwm yam income, koj yuav tsum order no enter lwm yam income, yog koj tsis muaj los tsis ua cas. Ces txhais tau tias neb ob leeg qhov total income es neb nqa los tsev kiag xwb, qhov no mas neb enter qhov neb nqa los tsev xwb na. Ces neb qhov total income neb nqa los tsev nws yog 4500. Ces tam sim no koj cov nyiaj yuav seem hais tias nim no tsis tau them tej nuj nqis es koj them lub nqi tsev xwb, koj cov nyiaj yuav seem 2636 xees lawm, 30 dua lawm. Thaum no koj yuav mus tshuj tag nrho koj tej nuj nqis, tej nqi tsheb koj them, nqi insurance, nqi noj nqi haus, nqi gas, nim no uas nqi yuav khoom siv hauv vaj hauv tsev, me nyuam insurance, txhua tsav txhua yam, nqi wifi, yog koj yuav tsev lawm yuav muaj nqi wifi, txhua tsav txhua yam hauv lub neej koj yuav siv, koj estimate rau qhov no. Ces cov uas koj twb nim no uas muaj cov payment lawm ces koj cia choose cov no category, koj cia enter koj tus amount nim no uas tus nqi koj ib txwm them rau qhov no xwb. Ces cov koj tsis muaj koj estimate rau, koj estimate qhov kom ib nyuag siab zog me ntsis. Ces thaum koj estimate tag concession no ces yog tias tus total no koj tseem lev over li ib quarters ntawm koj cov nyiaj ntawd mas koj thiaj li yuav yuav tau lub tsev ntawd. Yog koj cov nyiaj tsis muaj peev xwm yuav lev over li ib quarter koj cov nyiaj ntawd txhais tau hais tias lwm hnub tej zaum koj cov nqi tseem siab tshaj qhov koj estimate thiab, ces qhov ntawd yuav tsim teeb meem rau koj. Ok, yog tias thaum koj paub hais tias qhov no nws nim no uas tsis seem ntau lawm, ces koj yuav tau txo koj tus price uas koj lub tsev koj xav yuav ntawd down me ntsis rau qhov no. Ces koj nim no thaum koj txo tus price lawm, ces koj yuav muab nim no uas cov no tsheej me ntsis xwb ces koj yeej paub hais tias nws zoo li cas. Qhov no yog ib qho estimate rau koj before koj yuav yuav lub tsev. Tab sis concession no nws ib qho good thing rau koj. Ok, example hais tias koj yuav lub tsev ntawd yom, es koj xav hais tias 250 phav no na, kuv xav down me ntsis, qhov addition down, addition payment down, down rau es kom lub tsev no tas sai xav. Koj tias ib hlis no yog kuv muaj nyiaj seem no yom, kuv down li 300, 300 txhua txhua month rau ntxiv rau kuv qhov principal. Ces koj tias nim no uas koj tso 300 rau ces koj click qhov apply to no ces koj add 300 no, ok, ces koj say yes, ok. Ces thaum koj say yes ntawd ces nws yuav qhia tias yog tias koj 300, koj them 300 txhua txhua hli rau koj qhov principal ntawd 20 xyoo thiab ob hlis koj yog them tas lawm. Yog koj mus qhov table, nws yuav qhia koj hais tias koj cov nyiaj koj them nyob rau qhov no, ok. Ces qhov table no nws yuav reduce los li ntawm no, nws yuav reduce pom liab liab los li no, ok. Cov koj them tag los li no, ces koj rov qab mus qhov tom no xwb. Lub no koj xav hais tias koj xej qhov no los tau, koj xav mus lub tshiab no ces koj click lub tshiab tawm tuaj, koj khav lawm koj xej lub no xwb. Koj xav muab tso npe rau ces koj click li ne no ces type rau ces koj type whatever koj want rau lub npe ntawd, ok. Ces ua lub tshiab xwb, nws muaj ntau lub tshiab rau koj ua, ok. Qhov session no nws yuav pab tau koj, qhov software no nws dawb xwb thiab nws pab tau nej, nws tsis yog ib qho nim no uas nej yuav poob nyiaj mus yuav. Nim no muaj lwm qhov software nws yuav pab tau nej thiab, tab sis qhov no nws yooj yim thiab rau nej siv thiab nws yog dawb xwb, thiab nej yuav tsis muaj tej qho nws yuav zoo li no. Yog nej yuav ua li cas nej ho tau daim software dawb no, ok. Nej mus rau peb qhov website, nej mus rau peb qhov website myhomeservice.com, ok. Ces thaum nej mus rau myhomeservice.com no ces nej cia li mus download rau qhov no xwb yom. Peb daim software no nws muaj qhov hais tias, ok, nej keep track nej cov nyiaj es nej enter rau nej lub phone, ok. Nej enter rau nej lub phone es nej thaij nej qhov receipt es save rau hauv, es txog thaum lub hlis kawg es nej reconcile tej no muaj tib si. Tab sis nej xav paub ntau tshaj qhov no nej yuav tsum download daim software los mus saib. Kuv tsuas qhia qhov session me no rau nej xwb. Lwm zaus kuv mam qhia lwm session rau nej. Ua tsaug, sib ntsib dua.